Kłaniamy się, cześć, tu Sławomir. Cześć, tu Kajra. Kochani, witamy na Śląskiej Karuzeli. Dzisiaj razem z nami Paweł Gołecki. Witamy Cię, Pawełku. Cześć. Cieszymy się bardzo, że przyjechałeś. Słuchaj, patrzę na Ciebie, patrzę na Twoją twórczość, nowe teledyski, nowe piosenki, także zima Cię nie uśpiła, ciągle jesteś aktywny. No, w zimie mam dużo czasu, więc właśnie trzeba też pracować nad nagraniami, no bo potem wiosna będą koncerty, no to już nie będzie czasu. Czy już jest Więc teraz działamy. ten moment, kiedy wyjdziesz z twórczością do ludzi? No tak, oczywiście. Czyli nie jesteś jak misiaczek, który zasypia na zimę, tylko raczej sobie tam przygotowuje siły, zbiera zapasy, żeby na wiosnę znowu Dokładnie, ja uderzenie. dostaję takiej energii, jak wiesz, mam trochę czasu wolnego w domu, więc nagrywamy i no i do przodu działamy, nie? Waldi Classic w Zabrzu to miejsce, w którym czujemy się jak w domu i to właśnie tutaj Śląską Karuzelę zawsze ugoszczą po królewsku. Paweł, w Twoim ostatnim teledysku widać wspaniały zespół, zgranych chłopaków, wesołych. Powiedz, jak się poznaliście w ogóle? Jak powstał Twój zespół? Oj, to jest długa historia. Nie jedziesz. Mamy czas. Z Dawidem, no to znamy się od samego początku, po prostu przyszedł kiedyś do mnie do domu, zapukał, mówi, że on chce grać. Miał skrzypce na plecach, no i tak się zaczęło. Ale co, i zagrał Ci po prostu w domu? Posłuchaj, brzdęki już? Ale no tak było. Ale przyniósł załącznik, też przyniósł? Też. Okej, no A to po tym dobra. załączniku to już w ogóle byłem pewny, że to jest ten jest gość, że to jest ten gość. Ale no tak naprawdę było. No, zagrał kilka dźwięków, zaśpiewał coś i mówię, no kurde, no mój człowiek, no nie? No i Okej. tak się zaczęło. A reszta, no to tak po trochu żeśmy dobierali. Ale miałeś tak, że sprawdzaliście, czy osobowościowo do siebie pasujecie, no bo jednak to są trasy, to są godziny, to są no, dużo różnych przygód, no każdy charakter ma inny. Sprawdzałeś, czy po prostu charakterologicznie się zgracie, czy chłopaki lecieli i była wymiana, czy jak to u was było? Właśnie to, wiesz, czas weryfikuje po prostu. Kto chce grać, komu to pasuje, zostaje, a kto nie, no to wiadomo, to się potem zmienia, nie? Ale było tak, że szaleli? Tak, no. To znaczy... Zależy, o jakie szaleństwo pytasz, Kajra. No wiesz, no, że tak no, życie rokowe zobowiązuje, nie? Hotele i te sprawy, A wiesz. no nie, Wszystko w granicach. Tak, w granicach rozsądku. Tak. Ja się tylko zastanawiam, bo Ty jesteś wykształconym perkusistą, to co się stało, że poszedłeś na front bandu i wyszedłeś z zagarów? Kurczę, w ogóle zaczęło się tak, że grałem na bębnach i naprawdę śpiewałem do tego. Tylko, Jak że, Phil Collins. No Wow, trochę no, tak, trochę no tak. i? Tylko, że reakcja ludzi była taka dziwna, bo przychodzili na koncert Pawła Gołeckiego, a Gołeckiego nie ma. No i gdzieś tam z tyłu, ale to zagraliśmy chyba ze 2 takie koncerty. Ale to nie dało się ciebie na front z tymi garami postawić? A tak stwierdziliśmy, Wiesz co, krzesełko musiał tak troszeczkę niżej grać, żeby go dobrze Chyba było tak. widać. I stwierdziliśmy, Szkoda że... takiego przystojnego chłopa, no chować. No, dokładnie. Ale nie brakuje ci tego? Brakuje, ale to gram sobie w domu trochę, nie? Tak? Tak. I wtedy żona krzyczy, dzieci, bo on wyjdź z domu, nie trzaskaj tak tymi garami? Nie, zamykają mi drzwi, robią sobie swoje, a ja sobie swoje. Okej. A Ale powiedz- przepraszam, ale wyładowujesz na przykład, że masz tak, że wyładowujesz swój gniew na nich? Jaki gniew, przecież to jest oaza spokoju. Nie, ale muszę wam opowiedzieć ostatnio właśnie, moja żona jak przyszła do domu tam, nie wiem, od teściowej czy od mojej mamy i wyszła do góry, akurat sobie coś tam klepałem, stanęła w drzwiach i mówi, że dawno nie widziała takiej radości w moich oczach po prostu, jak siedzę za bębnami, więc No to coś w tym jest. Paweł, to teraz jak już Cię ludzie poznali, już wiedzą jak wyglądasz, to może zdecydujesz się na jakiś taki teledysk, w którym będziesz właśnie grał na perkusji i śpiewał jednocześnie. A na Całkiem fajny koncercie? Co Państwo o tym myślą? Ale koncertowo też na przykład 1 czy 2 kawałki, takie wiesz, żeby wrzucić, że jednak, proszę Państwa, teraz prawda, za perkusją, no i jedziesz, no. Wiesz, jakie show? Kurde, fajny pomysł. Dzięki. Coś wymyślimy w takim razie. Akurat przygotowujemy trasę koncertową, teraz wiosenną, więc... Ale czemu słuchaj, nie? no fajnie, żeby wiesz, zacząć i że to akurat nie gdzieś albo gdzieś w środku. Ja bym jako fanka się ucieszyła, że to mój frontman Pocze jeszcze na garach gra. A propos fanek, ja jestem ciekawy, kiedy był taki moment, gdzie Paweł Gołecki otrzymał pierwszy sygnał popularności od fanek. Miałeś taką chwilę? Nie wiem, pewnie kilka lat temu. No, możesz mówić. Powiedz, jak to wyglądało? No nie wiem, po prostu... Też, no po koncertach zawsze jakieś tam miłe słowa, tam dziewczyny podchodzą. Ale wciskało karteczki z numerami telefonów? Mi się z Zdarzało. numerami... Poczekaj, nie dopowiadaj. Ty zadajesz pytanie i odpowiadasz. Daj
tutaj, wiesz, wyciągnijmy trochę od niego. Przepraszam. No, chociaż wiesz, zawsze mam menadżerkę, która stoi, pilnuje, żeby wszystko się zgadzało. Menadżerkę? Tak, moja żona, nie? Aha, okej. Ona wszystko pilnuje, także wiesz. Czy jak coś to mówisz, jeżeli pani chce zostawić kontakt, proszę do menadżera, tak? No niestety tak to musi wyglądać. Ej, bardzo dobrze. Doskonale. Ale co, ale- dzięki temu nie popłynąłeś. Lądowały misiaki na przykład jakieś tam, czy Czasem tak, staniki. tak, jakieś kwiatki właśnie mi się... A staniki to raczej do skrzypka naszego, do ciacha, bo to Tak? jest takie ciacho, że tak. Wow. Przyciąga. Ciacho nie odmawia i że tego ciacha nikt nie pilnuje, rozumiem. No właśnie, Wpadajcie na koncerty. ma więcej swobody. Paweł, niedawno się zakończyła Olimpiada Zimowa. Jakie są twoje ulubione dyscypliny? No wiadomo, skoki, nie? Skoki. No, sport narodowy. Jedyny medal właściwie, prawda? Dobrze, że choć jeden. Chociaż, ale ciebie nie korciło, żeby poskakać na przykład? Kiedy? No jesteś górala, więc wiesz. Skakaliśmy, jak byliśmy mali, tylko że to były takie skocznie przy domu, wiecie, budowane, kurczę, 3 dni, udeptywane nartami, no i z górki kto dalej. Ale to naprawdę były zawody fajne, tam mieliśmy metr rozciągnięty, kto ile skakał i tak dalej. To, Jak ci szło? z reguły nieźle. No, tak. A lubisz generalnie na nartach jeździć? Tak, jeździmy oczywiście. Śmigacie? No pewnie, na koninki zapraszamy, tam mamy takie warunki, stogi i tak dalej. Ale on jest Bardzo- taki bardzo wymagający też, że trzeba trochę już tam umieć jeździć. Znaczy jest wokół dla dzieci też taki fajny, ale deska czy narty? Ja narty zdecydowanie. No, Przecież to narciarz, typowy. no i dobrze. Ale lubię, uwielbiam naprawdę na nartach jeździć. A Sylwcia też jeździ? Nie, ona raczej na worku. Na worku. A Na dzieci? boku to poczekaj, bo niektórzy nasi telewidzowie nie wiedzą, że jest właśnie taki sposób jazdy na worku. To najlepsze były takie worki po nawozie, prawda? Tak, te śliskie takie. Tak, i czym się je wypychało? Sianem, nie? Sianem, słomą. Ale musiał być dobrze zmrożone, żeby się fajnie jechało. No. Ale to super zabawa z dzieciństwa w ogóle. Teraz już tak, no nie widać, nie? Tego u nas na wsi raczej. No właśnie, ale wszyscy na stopę. czy twoim dzieciom na przykład przekazujesz taką tradycję, taki sposób zabawy? Wiesz, jak jest czas, no to czemu nie? Zawsze się wybieramy bo na wyciąg czy gdzieś tam, no i wjeżdżają, nie? A na Uczą się worku sami. też? Na sankach bardziej teraz, na sankach. Nie ma już tych worów, nie? No tak. Mówi dopaść. Także proszę Państwa, jakby apeluję, ktoś z naszych telewizów miał taki worek po nawozie, Paweł Gołecki po koncercie, Odkupię. odkupimy za godne pieniądze. Żeby nasi marzyli. Dokładnie. No właściwie każda piosenka to jest opowieść o miłości, a nas interesuje Twoja historia miłości. Jak to było, kiedy poznałeś się po raz pierwszy ze swoją przyszłą żoną? Kiedy to było? Ale pamiętam to. No na weselu się poznaliśmy, na weselu. O, no to pięknie, ale Występowaliśmy. złapałeś muszkę pana młodego? Nie, występowaliśmy, a wiesz, ona krążyła, wiesz, oczkami puszczała spod sceny. Czyli co, czyli to była taka twoja fanka? No trochę tak. I co, że po prostu fanka została taką największą fanką po prostu. Największą fanką. A tak, to się zgadza. powiedz Paweł, pamiętasz oświadczyny? Tak, oczywiście, że pamiętam. Tego Jak to było? stresu nie można zapomnieć. No, okej. Nie, no to u nas tradycyjnie tak było w domu, jakieś tam kolacyjka, świece, takie. Ale taki pytałeś standard. rodziny, czy sam na sam? Sam na sam. Rodziny oczywiście też, ale to później, jak się już zgodziła wybranka. Okej, no to pięknie. A jaka była pierwsza piosenka, którą jej zaśpiewałeś ty, jako Paweł, dla swojej już Sylwii? A Pamiętasz? to fajna historia, bo pamiętam, z pierwszej płyty nagraliśmy piosenkę Dziewczyna ze snu i ona tam nawet występowała, wziąłem ją do teledysku. I to był taki pierwszy nasz teledysk oficjalny. Ale na jest co na dzień. przykład też takim twoim pierwszym recenzentem, że jak jest jakaś piosenka, którą śpiewasz, to na przykład wchodzi właśnie, otwierasz i mówi nie, weź to, nie, może inaczej, albo nie. Tak, za każdym razem. Jak nagrywamy coś, dostaję coś ze studia, to po prostu wiesz, wrzucam na dużych głośnikach i słucham tego 50 razy. No to zaraz się pojawia, nawet nie wiem kiedy. I mówię, to dobre, a to nie. Ja mam tak w domu, wiesz, że czasami człowiek ma taką ochotę pośpiewać, bo to jest organiczne. Kajra przychodzi i mówi, Sławomir, idzie sobie do garażu. Musisz tu być, idzie tam do piwnicy, do garażu, idź sobie. No bo to się drze, no i się śpiewa. No drzesz się, nie ten, no. Więc To do mnie przyjedź. O, Albo inaczej. Ty, wiesz, zamieńmy się. Ja przyjadę do ciebie, ty przyjedziesz do mnie, moja żona ciebie będzie słuchać. one się wtedy a ja śpiewać zainteresują będę. właśnie. ty się Sławomir teraz nad tym zastanów. Może to jest sposób, słuchajcie. My śpiewanie traktujemy poważnie. No tak.
Pawełku, w Twoim repertuarze są i piosenki bardzo rozrywkowe i takie nostalgiczne. Które Ty wolisz? To zależy gdzie. Bo tak wiesz, w studiu na przykład to wolę te takie no, z ładną melodią, takie melancholijne, a jednak na koncercie to wolę Petardy. te petardy, bo no, po prostu dobrze się czuję, mogę sobie poskakać. Czyli w domu jesteś takim delikatnym i nostalgicznym gościem, a po prostu wychodzisz na scenę i frontman po prostu odpinasz wrotki. Lubię tak. Lubisz tak. A zdarza się odwrotnie, że w domu odpinasz wrotki, a jest nostalgicznie na scenie? No właśnie, jeśli w domu jest energia mocna, to potem na scenie już nie mam siły, więc pewnie tak, ale nie, raczej staram się, żeby było tak, jak ma być. Ludzie po prostu dbają o to, żeby w domu za bardzo tych wrotek nie odpinał po prostu i będzie dobrze. A płytą dzisiejszego odcinka jest Paweł Gołecki do Twojego serca. Waldi Classic w Zabrzu to miejsce, w którym czujemy się jak w domu i to właśnie tutaj śląską karuzelę zawsze ugoszczą po królewsku. Wspaniale, czyli jest szansa też, że w całym sezonie nowym koncertowym Ty za garami i też syn, a może też syn na garach? W wakacje, bo tak do szkoły musi chodzić. Są rzeczy ważne i ważniejsze. No tak? wiadomo, no to wiesz, po zajęciach, wiesz, no weekend, prawda? Sobota, niedziela, zawsze gdzieś dojechać można. To tak, na to się mogę zgodzić. Masz obiecany, chłopaku. Powiedz, chciałbyś, żeby Twoje dzieci poszły w Twoje ślady? Nie wiem, tak naprawdę to będą robić pewnie co będą chcieć, no, chociaż widzę, że mój synek Kubuś, no to już codziennie już na tych garach łoi, więc pewnie to jest nieuchronne. Ale chciałbyś, czy jednak ten świat show biznesu i muzykowania, no to jest trudnym zawodem. Czy chciałbyś, czy... Nie wiem, naprawdę, ciężko teraz to powiedzieć. No Ciebie cieszy, jak widzę. Mnie cieszy bardzo, a to co będą robić oni, no to zobaczymy. A myślisz, że jest szansa, że z Tobą będą koncertować na scenie jednak? No Kuba już był parę razy na scenie ze mną i już jak stał pod sceną, to już go szarpało, że on już tam musi być i za każdym razem wychodził, śpiewał tam jakąś finałową piosenkę ze mną. Więc no... Nieuchronne jednak. Nieuchronne, myślę, że tak. Mam takiego mechanika w Radomiu i on skubany robi wszystkie rzeczy, które inni się nie podejmują. On nie wie, że się tego nie da zrobić. I robi. I wszystko robi naprawdę. Naukowo jest udowodnione. Pozdrawiam Michała serdecznie. A jest jeszcze taka właśnie kwestia, że są tacy ludzie, którym jak mówisz, że nie zrobisz tego, to on, wiesz, za pierwszym razem mu się nie uda, wstaje, oczepuje się, poprawia koronę i mówi, no to patrz. No. Ale wy tacy jesteście, nie? Tak. Żona taka, wiesz, bo ja po prostu robię dopóki mnie cieszy, a potem mnie trzeba zmuszać, żeby skończył pewne rzeczy. Wszystko się da. A jak się ktoś mówi, że się czegoś nie da, to trzeba go zwolnić. No to niestety taka mądrość, która się sprawdza. Paweł, a propos tego, co się da i a propos tych, którzy robią. Ty pracujesz nad nową płytą. Yes. Da się? Da się. Da się zrobić nową Oczywiście, że płytę? tak. Ja nie wiem w ogóle po tej pandemii całej, ale to już kiedyś rozmawialiśmy. Dostałem takiego jakiegoś powera dziwnego, że no, robiłbym wszystko i na kupę. No, gdzieś tak fajny mam czas teraz, że tak powiem, twórczy. No wspaniale, czyli dobrze go wykorzystałeś i teraz będą owoce. Będziesz mógł nowe utwory zaprezentować. Tak. Paweł, jak się pracuje nad płytą i piosenkami, to człowiek ma czasami takie przeczucie, że któryś utwór ma większą szansę, ma potencjał, nie? Masz coś takiego? Mam, ale właśnie u mnie się to zupełnie nie sprawdza. Nie. U mnie jest zupełnie na odwrót. Jak nagrywamy coś i menadżer tam mówi, czy moja żona właśnie mówi, że to będzie fajny kawałek, w życiu to się nie spodoba, gdzie nagrywamy hit. Czyli kto ma na ogół przeczucie największe? No raczej żona moja Raczej i żona. wszyscy ci, którzy słuchają dookoła, a nie ja. Czyli oni powinni typować single tak naprawdę. No tak, no to wychodzi. Pawełku, ja widziałem, że na Twoim Facebooku pojawiło się kilka zdjęć z planu nowego teledysku. Zdradź nam tutaj coś więcej. To nowy, stary teledysk, bo to powrót do pierwszej płyty, Dlaczego? bo kurczę stwierdziliśmy, że to był fajny czas. W ogóle mieliśmy taki fan, jak nagrywaliśmy tą płytę
i tyle energii, że stwierdziłem, że kurczę, no, trzeba wrócić, nie? Trzeba wrócić do tej pierwszej płyty i nagraliśmy piosenkę Do Twojego Serca, czyli tytułową piosenkę z pierwszej płyty. O czym jest? Do Twojego Serca, więc o miłości jak zwykle u Pawła Gołeckiego. A klip? A klip, dosyć ciekawy obrazek wyszedł, bo nawet znaleźliśmy fajną knajpę z lat 60., szafa grająca, już taki styl trochę amerykański, kolorowo, więc Będzie Ameryka. będzie. Miłość moją, miłość moją, tyle ci tylko mogę dać. Miłość moją, miłość moją, na progu serca swego znaleźć. Do Twojego serca cicho i niepewnie, czułym słowem pukam co dzień i uśmiechem jasnym to, co mam drogiego, Tobie tylko dam. Gdy się spełnią sny i serca drzwi otworzysz mi. Miłość moją, miłość moją, tyle ci tylko mogę dać. Miłość moją, miłość moją, na progu serca swego znajdź. Do Twojego serca pukam tak cichutko, pytam siebie, gdzie Ty jesteś i tęsknię za Tobą. Oddaję Ci wszystko, co Ci mogę dać. W drzwiach zostawiam ją, gdy wrócisz, znajdziesz miłość mą. Miłość moją, miłość moją, tyle ci tylko mogę dać. Miłość moją, miłość moją, na progu serca swego znajdź. Miłość moją, miłość moją, tyle ci tylko mogę dać. Miłość moją, miłość moją, na progu serca swego znajdź. Nowy materiał, nowe piosenki, trzeba je sprawdzić z publicznością. Powiedz, czy będzie teraz taka okazja na wiosnę? Będzie, szykujemy trasę. Więc tak, widzimy się 13, 14, 15 maj w Kościerzynie, w Gorzowie Wielkopolskim i w Poznaniu. A 27, 28 i 29 maj kolejna trasa
Nowy Tomyśl, Bydgoszcz i Tczew. Będzie właśnie nowy materiał, piosenki z nowej płyty i te starsze sprawdzające się, więc będzie znowu fajna zabawa. Czy będziesz siedział za perkusją, czy cały czas front? Kurde, to jeszcze myślę o tym, ale chyba się odważę, Bo odwaga to ważna sprawa jest, zwłaszcza na waszych koncertach, które są tak energetyczne, więc Pawła Gołeckiego za garami. Tym razem, proszę państwa, ja jestem pewna, że nie zabraknie. Bo do tej pory, słuchajcie, to żona Sylwia lubi Pawła za garami, ale ty mi w kuchni. Też. Czyli jest szansa, że Zawsze z tobą, Kajra. ze mną szansa jest zawsze. Czy w tym roku będzie nowa płyta? Jest szansa. O, da się. Da się. A czy takie miałem marzenie, żeby była w wakacje, żeby się pojawiła, ale no pewnie się jak zwykle trochę obsunie, ale tak. No ale no to będzie jesień z Pawłem Gołeckim. Myślę, że tak. To my ci życzymy i wiosny, i lata, i jesieni z Pawłem Gołeckim, a w zimie, chłopie, odpocznij trochę i komponuj nowe utwory i przynoś nam tyle radości, którą do tej pory dajesz. A z państwem widzimy się już za tydzień. Do Do zobaczenia. zobaczenia. Hej, lepiej, że się napij. No, dobra, no to lecimy akcję. Pawełku, co? Zim.